Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men, Feroz Rahimiy. Amerika jamhur raisi Jo Bayden Eron bilan atomiy bitimni tiklash tashqi siyosatining ustuvor masalasi bo'lishini aytgan. Afg'onistonda qattiq qor tufonlari ostida qolib ketgan Balx kampidagi ovoralar. Biz ularning og'ir ahvoliga nazar tashlaymiz. Sovuqqa, qorni tagida shunday bo'lib o'tiribmiz. Biza davlatdan biza bir bitta ko'mak tilaymiz. Ular ochdan o'laylikmi? Arab bahori nomi ostida arab dunyosining ko'p qismida tarqalgan hukumatga qarshi namoyishlar va qo'zg'olonlardan 10 yil o'tar ekan, Misrda hayot qanchalik o'zgargan? Amerika jamhur raisi Jo Bayden Eron bilan avval erishilgan atomiy qurol haqidagi bitimga qaytish o'z tashqi siyosatining ustuvor masalasi bo'lishini aytgan. Donald Tramp bu bitimdan 3 yil avval chiqqandi va ikki davlat munosabatlari deyarli urush yoqasiga borib qolgandi. Eron, Washington o'rtasida jiddiy tanglik saqlanib qolar ekan, janob Bayden bitimni tiklay olarmikan? BBC xabarnigori Martin Patience javob izlaydi. Jamhur rais Trampning obro'si Eronda hech qachon yuqori bo'lmagan. Donald Tramp yolg'onchi, u shaytonning odami emas. U shaytonning o'zi, g'irt shayton. Bunga sabab esa Bir necha soniyadan so'ng men Eronga nisbatan atomiy faoliyati uchun kiritilgan jazo choralarini tiklash haqidagi farmonga imzo chekaman. 3 yil avval jamhur rais Tramp atomiy qurol bitimidan chiqqandi. Uning siyosati Eronga iloji boricha ko'proq bosim o'tkazish bo'lgandi. Jazo choralari orqali Tehronni yana muzokaralarga majburlamoqchi edi. Ammo bu hech qachon ro'y bermagan. Hozirda Jo Bayden bu bitimni tiklamoqchi, lekin bunga erishish mumkinmi? Men 1,5 yil avval Eronda bo'lgan vaqtim tanglik kuchayib borayotgandi. Fors ko'rfazida kemalar portlamoqda edi. Eron Amerikani dronini urib tushirgandi. Bir yil avval esa Amerika Eron generalini o'ldirdi. Tehron Amerikaning Iroqdagi harbiy qarorgohlariga qarata raketalar otish bilan javob berdi. Bularning hammasi Jo Bayden ortga qaytish tugmasini osonlik bilan bosolmasligini anglatadi. Eron hozirda atomiy tadqiqotlarni kengaytirgan va bu bitimga qarshidir. Joe Biden can't simply hit Deylik, bitimning yangi shakliga erishilgan taqdirda u qanday bo'ladi? Amerika ba'zi jazo choralarini bekor qilib, bunga javoban Eron atomiy faoliyatini kamaytira boshlaydimi? Yoki Washington Eron tomonidan rad etib kelingan raketalarini ham nazarda tutuvchi yangi bitim tomon harakat qiladimi? Atomiy bitimga hamisha qarshi bo'lib kelgan Amerika ittifoqchilari Saudiya Arabistoni va Isroil bunga qanday munosabatda bo'ladilar? Chunki ular bitim Eronga mintiqada o'z boshimchalik bilan amal qilishga imkon beradi, deya ishonishadi. Bitimni tiklash jamhur rais Bayden tashqi siyosatining ustuvor vazifasi bo'lishi mumkin. Ammo Donald Tramp buni amalga oshirishning barcha imkonlarini yo'q qiluvchi to'siqlar merosini qoldirgan bo'lishi ehtimoli ham bor. Martin Patience guzorishi edi. Afg'oniston Muhojirlar vazirligining e'lon qilishicha, urush va zo'ravonliklar tobora oshgani va tabiiy ofatlar sabab ko'plab oilalar uy-joylarini tark etishga majbur bo'lganlar. Mas'ullarning aytishlaricha, qishda ichki ovoralarga yordam yetkazib berish jarayoni boshlangan. Ammo 2 yildan beri Hazrati Bilol kampida kun kechirayotgan ovoralar so'nggi qor to'fonlarida qolib ketib, hech qanday ko'mak qo'lga kiritmaganlarini aytishmoqda. Mazor Sharifdan Hayot Shaybon ovoralar yuborgan tasvirlar asosida guzorish tayyorlangan. Qaraton qishning sovug'ida kun kechirayotgan ovoralar. Ular Mazor Sharifning janubi-sharqiy qismidagi Hazrati Bilol nomli kampda boshpana topishgan va qul bola xaymalarda 2 yildan beri hayot o'tkazmoqdalar. Ovoralar yuborgan tasvirlarda ular qorga botgan chodirlarda shu muddat davomida qanday hayot kechirayotganlarini o'zlari gapirib berishgan. 2 yildan beri shu yerga kepmiz, hech nimamiz yo'q, maydon doka kepmiz. Bir narsa topilmaydi, yesak, bir nima qilib xaymalarni ostiga ana shunday darbadarlik, ana shunday. Onam yotdi, tug'ilib yotdi, bilib yotdi, yo'q. Ana shunday bo'lib yotibmiz. Kunda qor, meni mardikor olmaydi hech kim eshigiga. Na yezum ast, na zug'ol ast, na Asosan urushlardan qochgan ovoralar chodirlarda joylashishga majbur bo'lishgan. Bulardan bir te'dod ayollar janglarda oila boquvchi sarparastlarini qo'ldan berishgan. Beva ayollar, yatim qolgan bolalar. Bir zotimiz yo'q, shundoq inqilobni qo'lidan, toliblar qo'lidan chiqib qochdik, bir jonimizni olib, hech nimamiz yo'q, maydonimiz mana bundoq yegida ichgidanimiz yo'q. Sovuqqa, qorni tagiga shunday bo'lib o'tiribmiz, biza davlatdan biza bir bitta ko'mak tilaymiz, bizlar ochdan o'laylikmi? Tugalmas azob-uqubatlarga yuz tutayotgan ovoralar urush tahlikasidan omon qolgan bo'lishsa ham, bu kampda sovuqdan aziyat chekib, oziq-ovqat, issiq kiyim-kechak va dori-darmonga o'ta muhtojlar. Mardum davlati xarob, xaymadagi hozir bir nechta zo'b qildi, nechta hozir bir ikkita xotin bechora o'ldi, qo'lini, bachasini qo'ldan berdi. Holati xarobga borgan, mana o'zi ko'ribdi, xaymalardagi nima bor bunga? Bir ko'mak yo'q, bir ko'mak kelsa. Salom alaykum. Muhtaram sohiblar, bizlar 2 yildan beri davlatdan yordam ololmay nochor qolgan ovoralar qishning sovug'idan jon saqlab qolish uchun insonparvar odamlarga murojaat qilishga majbur. Buzildi, kun bo'ldi, ketdi, sovuqqa sovuq bo'ldi, issiqqa issiq bo'ldi. Maydoni Xudoga o'ltiribmiz, agar avval Xudo, duoyim sizlar deb o'ltiribmiz, agar Xudo sizlarga ko'mak bersa, bizlarga ko'mak qilsanglar. So'nggi haftalarda yoqqan qalin qor va bo'ronda Mazori Sharifdagi Hazrati Bilol kampida ovoralar chodirlari yiqilib tushdi. Bu videoda kamp atrofida yashayotgan aholi yarim tunda yordamga borib, chodirlar tagida sovuq qotib qolgan odamlarni qutqazayotganlari aks ettirilgan. Mahaldagi odamlarning ogohlantirishlaricha, agar bu ovoralarga zudlik bilan munosib boshpana, oziq-ovqat va issiq kiyim-kechak yetkazib berilmasa, qaraton qishning achchiq sovug'ida hayotlari jiddiy xatarga ro'para bo'lishi mumkin. Ammo Balx viloyati muhojirlar idorasining aytishicha, Hazrati Bilol kampidagi ovoralarni sovuq va qor zararlaridan saqlab qolish uchun muhofizaviy chodirlar va oziq-ovqatlar bilan ta'minlash choralari yordam beruvchi muassasalarning hamkorligi bilan ko'rilmoqda. Bu idoraga ko'ra, yagona Balx viloyatida 25 ming ichki ovora kun kechiradi va bu te'dod yildan yilga oshib bormoqda. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Amerikaning Afg'onistondagi qayta qurish ishlarini tekshirish bo'yicha SIGAR tashkiloti o'zining so'nggi hisobotida Kobul havo qo'nalg'asining VIP yo yuqori martabali kishilar o'tayotgan yo'l orqali pul qochoq etilayotganini aytgan. SIGARga ko'ra, VIP yo'li orqali uchoqqacha borayotgan yuqori lavozimli rasmiylar va siyosiy kishilar jiddiy bir shaklda tekshirilmaydi. Tashkilotga ko'ra, bu kishilarning yuklari skanerdan o'tkaziladi, ammo naqd pul chiqarish cheklovlarini ko'rsatuvchi belgilar, yo'lovchilarga bayonot varaqalari berilmagan va naqd pulni hisoblash mashinalari ham yo'q. Qo'shma Ayolatlar Jamhur raisi Jo Bayden Amerikaga safar qilish Covid cheklovlarini muddatini tugashi oldidan bekor qilgan Donald Trampning qarorini o'zgartirdi. Covid cheklovlari bugun kechroq tiklanishi kutilmoqda va Britaniya, Irland va boshqa 26 Yevropa mamlakatlaridan sayohat qilayotgan Amerika vatandoshi bo'lmagan kishilarga nisbatan qo'llaniladi. Koronavirusning yangi turlariga duch kelayotgan Janubiy Afrika va Brazildan sayohatchilar ham man etilishi kutilmoqda. Misrda eng ko'p qudratda bo'lgan jamhur rais Husni Muborakni lavozimidan chetlashish uchun yo'lga qo'yilgan ko'cha namoyishlariga 10 yil bo'ldi. Misrliklarning qo'zg'aloni arab dunyosida yakka hokimlik boshqaruvini tugatish uchun demokratiyani qo'llab-quvvatlovchi norozilik harakatlarining bir qismi edi. Qohiraning Tahrir maydoni fazosi bundan 10 yil avval katta umidlarga to'la edi. 18 kun namoyishlardan so'ng 30 yil qudratda bo'lgan Husni Muborak qudratdan ketdi. Kelgusi yillar mobaynida Misr ashaddiy siyosiy o'zgarishlarga yuz tutdi. Ammo demokratiya umidi amalga oshdimi? الكلام اللي كان اتعمل من 7 7-8 yil avvalgi hodisalar endi takrorlanmaydi. Misrning harbiylar qo'llagan joriy jamhur raisi Abdulfattoh al-Sisi Janvariy inqilobini nazarda tutib gapiryapti. U Misrning iqtisodiy va siyosiy muammolari sababini o'sha inqilobdan ko'radi. Ammo Muhammad kabi namoyishchilar bunday fikrda emaslar. U namoyishda qatnashgani uchun qamoqda bir necha oy o'tkazganidan so'ng Misrni tashlab chiqqan. Inqilob mag'lub bo'lgani yo'q. U faqat biz erishgan narsalarni bekor qilmoqchi bo'layotgan tazyiqkor rejimga yuz tutmoqda. Men bir vaqtlar ozod demokratiyani umid qilgandim. Hozir esa yagona umidim Misrga qayta olish. 7 yil avval o'sha vaqtda difo vaziri bo'lgan janob Sisi Muhammad Morsi hukumatiga qarshi harbiy kudeta uyushtirdi. Islomchi Morsi Misrning demokratik yo'lda saylangan ilk jamhur raisi edi. Huquq faollarining aytishlaricha, jamhur rais Sisi qudratga kelganidan beri 10 minglab inson siyosiy sabablar tufayli qamoqqa olingan. Ammo hukumat buni rad etadi. Janob Sisi tarafdorlari uchun u mamlakatni qutqarmoqda. Qonuni andozalarsiz so'z erkinligi har qanday mamlakat uchun xavfli. Inqilobdan avval Misrda hech kim o'zini xavf ostida his qilmasdi. Hozirda misrliklarning asosiy istagi xavfsizlik, keyin iqtisodiy barqarorlik va shundan so'ng demokratik va siyosiy maqsadlar. Jurnalistlar uchun ham hayot qiyinlashgan. Xolid al-Balshiy internetda uchta ro'znomaga asos solgandi. Hammasi yopildi. Misr matbuoti uchun bu eng yomon davr. Hukumat bizning gapirishimizni istamaydi. Umidlarimizdan yagona qolgan narsa hanuz ishlashini istayotgan jurnalistlar. Ammo ozodlik umidi har qachongidan ham uzoq ko'rinadi. Tahrir maydoni manzarasi ham o'zgargan. U yer hozir rango-rang chiroqlarga to'la. Ammo ko'plarning umidlari bu chiroqlar kabi yorqin emas. Qohiradan Solih Nabil guzorishi edi. Bir vafodor it 6 kun egasini Turkiya kasalxonasi oldida kutdi. Bunjuk otli it egasi miya qon oqimidan davolanayotgan paytida Trabzondagi kasalxona oldida kutib o'ltirdi. Kasalxonadan chiqqanidan so'ng egasi Senturk bobo itni ko'rib xursand bo'ldi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Men siz bilan xayrlashaman. Omon qoling.